For today's video mga maw no, uutan man tang bata, aton limpyuhan ang isda nga ko, di pa pa. Naghinay-hinay ra kog limpyuhan na mga maw kay ang danggit kay basta makatulog maulaha kay maw. So ayun mga maw, nagpadayon lang kog limpyo sa isda maw kay hapit na magong paniud to. Kay basi igutom na po ni si Papa ba nga gikan sa dagat. Kinahanglan na ay dyan slice ang isda mga maw. Kay inaghuman ana glimpyo ron ato na naputangan og kamay nga asin. Basta ako maglimpyo og isda mga maw, ako ginatarungon og kuha ang ilang mga tinaim. Kay kung dili ko nimo tarungon og kuha ang ilang mga tinaim mga maw, usahay man gud naa ginay tendency nga pait ang resulta sa imong mga luto. Nya karon mga maw kay uwan-uwan man ato dining sabuan, nagkamunggay, kamatis, perfect jud sa uwan-uwan mga maw. Kay kami jud diri magtuwa og isda naa jud nay kamunggay. Dili jud na mawa ang kamunggay basta magtuwa mi diri og isda. Nya mga maw, diri na lang kukutob. Kay gikasukan man nung mama. Dugkay kano kaya na lutong sudan. Napas mo na daw sila. Nya mga kamamaw, ayaw mo kalimot pag-support sa akong mga video ha. Nya thank you dahil sa pagtanaw ninyo ha.